may nagisalita di SM group namin ta agpatulong da no kasano idi panagaplastar di transportation group nga kakadwa tayo ket so in-update na updated na met ken na pagsasaritan mit ibikuan na duma transportation group paglalo di tricyclean nga no kasano da orno sen apo so far so good met so masapol laeng mai-recascade kadakwada no kasano iti panagi-drop off da ken panag-pick up da. So okay met ako, may problema. Sige dapat is DJ as agreed before the start of the official campaign is DJ city franchise talaga iti priority ken DJ agdama nga nagtakdiran dito SM Barangay Apo which is 51B. Apo. So, DJ may kami ordinance tayo, it doesn't prohibit iti agi-drop off Apo. No, ngem mabawal kalaeng pick up mo hanggang tagadjay ken hanggang city franchise ka DJ GSM Apo. So, DJ ti agreement iti priority ita SM Apo is the city franchise and the barangay of SM Apo. Mabalindag drop off Apo te konakon ngem handa pay mabalin pick up ti pasahero mangikabil ti sa bali nga lugar unless ad agreement da kadigijay ad do mga franchisee ngem pinagtodas ngem pinagtunak Apo awan ngamin Apo so ilawlaw ko Apo ati na mabalin pelaeng sa grid by the different todas ket digijay city franchise iso dita Apo ken J51B di jeepneys and buses Apo ket hamin na pagsaritaan at timela game ko Apo ket as being the committee on transportation is the tricycle pelang Apo jeepneys and buses ket agsasarita dan summit iti provincial capital na Apo. Given Apo talaga traffic dita congest kasi nga we expect volume iti tao dita baka as much as times 10 kasi nga ti target da nga food traffic in a day is 10,000 and above. So imagine nyo sa sangapulo nga barangay di mapandita inaldaw. So expect tayo nga traffic dita. Ngem at least Apo narugyanan tayo meten nga inamendaran DJ na duma-dumang traffic dita route kita ta nagpagsarita mi pay Apo no kasano ti na duma-dumang nga plano nga mang-isto ti traffic. So in the near future palaeng Apo. Ngem for now agananos tayo palaeng Apo no traffic dita.